Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 6 Zen 2022. Parey labitid, nou vwar bann gran tit sa bilten. Lasemenn karyer in konmanse ozordi avek premye aktivite ki ti konpri en defile e seremoni ofisyel ki'n fer bomaten kot lekol Mont Fleuri. Bann vander e bazardye Lari Bazar i dir ki desizyon pour restrikte transpor dan semen Lari Bazar fodre reganny konsidere pour permet zot transport zot bann prodwi kot zot bann landrwa lavant. Bann manm SEPS, platform ki regroup bann lorganizasyon non-gouvernmantal, in konn plis lo sa nouvo lalwa ki pou gouvern bann lorganizasyon non-gouvernmantal, sa dan en rankont ki divizyon lanrezistreman in fer avek zot. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i oule ki tou dimoun i enplike dan zefor pour fer bann etidyan pli byen konpran e prepare pour zot karyer alavenir. Dokter Valentin in met lanfaz lo nesesite annan en sistenm ledikasyon karyer ki pli efikas. Sa ti pandan lansman lasemenn karyer ki konmanse ozordi. Seremoni ofisyel ti fer kot lekol segonder Mont Fleuri bomaten, i ti konmans avek en defile par bann etidyan sa lekol. Se avek sa morso byen popiler ki sa group etidyan sorti lekol segonder Mont Fleuri ti met zot dan laganm pour zot defile. Zot in abiye dan bann resanz diferan profesyon. La ti annan manm lekipaz Air Seychelles, travayer PUC, Creole Travel Services, Zil Air, serten servis lasante, lapolis, zofisye Lafors Defans e menm SBC parmi lezot. Sa group etidyan ti konmans zot defile kot car park dan semen pour mont Forêt Noire e zot ti marse ziska kot lekol. Toudilon semen, pe pas mesaz sansibilizasyon an se ki konsern travay. Sa defile ti premye aktivite dan kad lasemenn karyer ki'n konmanse, en semenn kot bann etidyan i aprofondi zot konesans lo bann diferan profesyon ki egziste dan kominote. E zisteman, pandan seremoni pour ofisyelman lans bann aktivite pour sa semenn, bann etidyan ti partaz sa pti konesans ki zot annan lo serten bann profesyon. Paramedic, mon'n sov bokou lavi. School warden, mon ed manrmay koup semen. Teacher, i manman tou profesyon. Spa therapist, tou masaz in fer kot mor. Seychelles Breweries, nou met vibrasyon dan tou nou lokazyon. Lapolis, pouvwar lord ek lape i nou responsabilite. Navy, sekirite nou teritwar maritim i garanti avek nou. Prezan kot sa seremoni ti First Lady Linda Ramkalawan, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, Minis pour Lapes, Jean-François Ferrari, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, e bann zofisye Minister Ledikasyon parmi lezot envite. Lasemenn karyer sa lannen pe deroul anba tenm Nou ledikasyon, en preparasyon pour nou lavenir. E an liny avek sa tenm, pandan son diskour, direkter lekol segonder Mont Fleuri, Marc Arissol, in dir ki rol tou dimoun pour prepar bann etidyan ozordi pour ganny lafors travay demen. Konman edikater, nou bezwen kree diferan platform loportinite pour bann zanfan zwenn avek zot fitir karyer ki zot dezire. Ankouraz zanfan pour fer refleksyon lo zot karyer e ekspoz zot avek lanvironnman travay a en tre zenn laz. Sa i ava asire ki zot fer bann swa karyer ki pli enformen. Lekol osi, i devret annan bann partenarya for avek lendistri, biznes e lezot sekter lanplwa pour garanti ki zanfan i devlop e reste konekte avek zot karyer, zot swa. Lo lot kote, kominote osi i bezwen montre lentere dan lekol pour garanti zot kontribisyon pozitiv anver bann anplwaye ki zot pe dezire annan alavenir. Avek tou sa la an plas, pou napa fason ki nou bann zanfan pa pou ganny enspire pour fer bann bon swa karyer. Lo son kote, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, li osi in met lanfaz lo partisipasyon tou dimoun pour fer bann etidyan pli konpran e devlop en disiplin pour pli byen kapab mentenir en lavi alavenir. La in koz lo nesesite annan en sistenm ledikasyon karyer pli efektiv, kot lenformasyon lo bann diferan profesyon i ganny partaze lo en baz kontinyel e pa zis pandan sa letan lasemenn karyer ouswa dan laklas. Tro souvan nou'n krwar pour dir ledikasyon karyer i en size. Alor i ganny pase dan 45 minit par en semenn. Mwan mon pe dir ki ledikasyon karyer i en sistenm. I en sistenm kot nou konekte ledikasyon avek lemonn travay. Akoz finalman, nou anvi ki etidyan zot partisip, non pa zis dan laklas, zot partisip osi dan laverite, dan larealite, laverite. La ki zot pou konpran ki savedir profesyon, ki savedir en karyer. E an plis sa semenn, nou pe ekspekte ki bann diferan profesyonnel i konmans fer en relasyon avek lekol, zot vini lo en baz kontinyel pour vin koz avek bann zanfan. Eksplik zot ki savedir lemonn travay. Lemonn travay, lemonn profesyonnel, pour bann zanfan konpran e konmans devlop en disiplin. Fer zot realize pour dir, wi, ou kapab konmans en travay, apre pli tar, lentere i sanze, ou gou i sanze, ki mannyer ou kontinyen devlope, ou kontinyen navige pour kapab mentenir ou lavi. Akoz evantyelman ki vedir karyer, annan sa abilite pour mentenir ou lavi. Dokter Valentin in osi koz lo plan Minister Ledikasyon pour entrodwir en group avek bann partner kle ki pou pli byen devlop sa sistenm ledikasyon karyer atraver idantifye bann pwen for e pwen feb sa sistenm, fason pour amelyore, ki lapros ki kapab ganny met ansanm pour fer sir ki bann etidyan i benefisye. Anmenmtan pour ed sistenm ledikasyon adapte avek devlopman ki arive, ki in dir i deza en defayans. Sa mon rol konman Minis Ledikasyon pour fer ki dimoun i konpran sanzman byen. E sa, tousala, i pa zis arive lezour o lannmen. Nou bezwen prepare, prepare. Konnen sa konteks ledikasyon, mwan pour mwan i parey ou dan en latelye. Ou dan en latelye, ou annan ou, dizon, de trwa dibwa ki ou anvi fer de trwa meb avek, ou bezwen prepar ou meb, prepar ou dibwa pour ganny sa meb ki ou anvi. Donk sa travay avek bann ansenyan, pour mwan, i en gran latelye profesyonnel ki ansanm nou pe modifye kanmarad pour nou konpran sa lozik, pour nou konpran sa vizyon, pour evantyelman nou become sensitive to bann sanzman ki annan partou, partou. Touzour parmi bann premye aktivite pour lasemenn karyer, bann envite, etidyan e ansenyan ti osi ganny sans konn en pe plis lo bann diferan landrwa travay atraver en legzibisyon kot sa lekol. Dimoun ki fer biznes dan bazar oubyen dan semen ou magazen ki bord ek lari bazar in dir zot an faver desizyon gouvernman pour restrikte sirkilasyon transpor dan semen lari bazar. Me zot in dir zot pa anvi ganny sa fardo sawa depi kot car park lari bazar ziska kot zot vann zot prodwi. Restriksyon in antre an fors ozordi apre ki Komisyon Transpor lo Later in anonse ki bann restriksyon i depi 6h30 bomaten ziska 5h30 apremidi dan lasemenn e ziska 3h apremidi dan Sanmdi. Latmosfer dan semen lari bazar ti pli kalm ki labitid bomaten. Transpor ti napa preski ditou e pyeton ti pe fer komanter ki ti gou marse dan lari bazar. Baraz ki anpes transpor ki sorti dan semen Quincy antre dan lari bazar ti la konman mwayen pour ranforsi sa regilasyon restriksyon transpor ki'n antre an fors ozordi. Pli tar, bann traffic warden ti tir sa baraz e met bann konn. Zot in la ziska 5h30 akoz pandan lannwit napa okenn restriksyon trafik dan lari bazar. James Govinden, en drayver pick-up ki delivre prodwi pour bann kliyan, i dir ki desizyon pour anpes tou transpor pas par lari bazar fodre rekonsidere. Ki ti merit fer, dimoun ki annan son kargo, i desann, i sorti, ale. Bon, parey la anba i met 20 minit loading, ou load, ou ale. Si en dimoun napa nanryen pour fer, sa i toutafe byen pour li al park lari bazar, i en blokaz. SMB i ouver 8h. Sa komisyon ki mon pe al serse la, mon pe al serse la 8h. Kot i pou mete ater? Sa boug son marsandiz sorti lo bato, kontener i ouver, i al, mon al anmenn li la. Kot i pou mete ater? Sa i en dezord ki gouvernman pe fer. Son desizyon ki'n fer i en pe mal. I merit rekonsilye avek bann dimoun konman avek drayver pick-up. Sivan Lawen, i annan en laboutik lenz e i annan menm lopinyon. I annan gard i dir ou koumsa pour dir i konpletman fermen. I annan i dir ou koumsa pour dir si ou annan biznes, ou pou kapab antre avek ou bann keksoz, ou loading, apre ou transpor i ale. Be aparaman mon fek koz ek bann warden, vi ki mon annan mon kargo pour mon tire, i dir ek mwan koumsa, napa okenn transpor, i annan en konfizyon ki pe arive, napa okenn transpor ki sipoze antre. Be mwan mon anvi en klarifikasyon akoz mon pa kapab 6h30 al tir kargo. Kargo bezwen esper 8h30 pour ou kapab al tir kargo. An zeneral, dimoun ki fer biznes dan bazar oubyen dan semen ou magazen ki bord avek Lari Bazar i an faver desizyon pour restrikte sirkilasyon transpor dan semen Lari Bazar. Me bann vander, osi byen ki bazardye e menm peser, pa anvi ganny sa fardo sawa depi kot car park Lari Bazar ziska kot zot vann zot prodwi. E zot in dir ki servis sawa pa bon marse. Mon'n ariv la 6h20 bomaten, letan mon vini, ti annan deza annan en gard la. Nou'n antre, nou'n met nou bann zafer, prezan letan sa gard in desann, zis 6h30 in met baro. Ler in desann, nou'n demann li si komersyal i pase, i dir non, personn pa ganny drwa desann. Mon pa konnen kot nou pou debark nou bann zafer prezan. Bezwen savoye. Mwan mon krwar sa zafer met lalwa pour 6h30 bomaten, i tro granmaten. Fer 7er, konmsi letan ou pri dan trafik, i annan trafik pandan sa bann letan. Ou pri dan trafik, ou ariv la 6h30, bezwen zot in fini fermen. Prezan ou bezwen savoy ou sak lo ou latet. Si ou anvi ferm semen, nou napa okenn opsyon la. Nou kapab ferm semen. Me selman nou ki annan biznes anndan la, nou bezwen ganny en pas spesyal pour nou antre ek nou biznes. STC i enn nou main supplier, nou bazardye. Nou pran tou nou keksoz 8er kot STC. Kote nou pou pase avek? Zot pe dir met lo car park Pirat, nou pou pey dimoun konbyen voyaz pour sa i pou anmenn anndan. Mon annan delivery pour mon al fer, mwan mon pou pey dimoun ankor pour sa mon delivery, mon pou napa en sou at the end. Ozordi mon annan zis pour al kot STC, epi parey 99 dan mon legim, zot pe call mwan depi bomaten ki mannyer zot pou fer pour antre anndan isi, pour zot kapab anmenn legim. Mon dir mon pankor konnen, mon pankor okenn rezilta ek personn, mannyer ou pou kapab antre. Mon pa mind semen fermen, i vreman enportan ki nou ganny car park vid, letan nou vini ek nou keksoz. Me mon ti a voudre ganny en pas pour nou kapab rantre, pour transpor i kit nou keksoz, epi transpor kapab ale. Sa pa nouvo, a. E an plis ki 100 an, semen Lari Bazar, transpor prive pa sipoze antre. Sa i normal. Depi lontan, transpor prive, transpor komersyal pour loading ek unloading, depi lontan lalwa i la li. Selman nou'n ganny lese fer, nou'n fer mannyer nou le. Tou dimoun kapab vin pour aste zot legim san bezwen dir eskiz mwan transpor, san bezwen dir eskiz mwan Pirat, akoz pli ale nou war transpor, mon krwar zot ti pou park dan bazar, akoz zot in konmans ariv an deor bazar, in plen, ti pou napa lespas, ti pou bezwen park dan bazar. Michel Lawen ti pe diriz Team Traffic Warden. Nou ti koz avek li dan bout semen kot transpor i sorti anfas Katedral Immaculée Conception. La ti annan en pick-up ki dir i ti pe al retir salte, me akoz i pa ti'n kapab antre kot krwaze semen Quincy, i ti esey antre dan bout semen sorti, me i ti ganny anpese. Akoz nenport ki dimoun i kapab vini dir nou pour dir ou pe al tir salte. Zis pour ganny lotorizasyon pour antre, si ou annan en papye konmkwa ou pe al fer keksoz, definitivman nou pou kapab les ou antre. Kote zot sipoze ganny sa bann papye? Kot zot landrwa respektif ki sipoze donn zot. Bazardye zot annan en permi pour zot antre. Selman zot napa drwa pour zot kit zot transpor parey zot abitye fer avan, ki zot kit dan loading bay, zot pou napa drwa fer lavoyaz. Zot pou annan drwa pour zot antre, zis met zot bann keksoz, apre ale, se tou. Ki mannyer i marse bann ki bezwen sorti de trwa fwa? Zot bezwen alyez avek nou Road Transport Commission, sa li ki pou kapab fer, akoz in dir pou donn zot en pas pour bann dimoun koumsa. I pou donn zot en pas ki zot pou kapab montre nou sa pas ki zot in gannyen, ki zot pou kapab antre, ale, vini. Bann lotorite konsernen in dir ki zot pou donn plis leklersisman pli tar dan lasemenn. Bann manm CEPS in ganny sans konn en pe plis lo nouvo lalwa ki gouvern bann lasosyasyon non gouvernmantal, sa apre ki Divizyon Rezistrar in organiz en rankont pour donn zot leksplikasyon lo la. Nouvo lalwa ki gouvern bann asosyasyon ti aprouve par Lasanble Nasyonal resaman e sinyen par Prezidan Ramkalawan le 28 Avril sa lannen. Divizyon Rezistrar in semenn pase fer en rankont avek bann manm CEPS pour donn zot plis leklersisman lo sa nouvo lalwa e bann sanzman ki pou bezwen annan pour ki bann lasosyasyon i respekte sa lalwa. En bon nonm bann lasosyasyon ki anrezistre avek CEPS ti prezan pour sa rankont. Pour lemoman, lanrezistreman tou bann lasosyasyon Sesel i tonm anba lalwa 1959. Gisèle Ernesta i en zofisye senior dan divizyon Rezistrar. Sa nouvo Act in ganny met an plas pour li comply avek Anti-Money Laundering Act, Beneficial Ownership Act e osi bann pratik standar e enternasyonal. Sa Act i sipoze rasyonaliz bann prosedir pour anrezistre lasosyasyon, pour anmenn plis latransparans dan sekter e pour protez okenn parti ki annan lentansyon pour zwenn ouswa form en lasosyasyon. Madanm Ernesta i dir ki anba sa nouvo lalwa, Rezistrar pou aprezan annan pouvwar pour li pa aksepte laplikasyon pour anrezistre en lasosyasyon ki son natir pa azour avek lalwa Sesel e lentere piblik. Rezistrar Zeneral Wendy Pierre, li, in fer resorti ki i annan serten lenformasyon lo bann lasosyasyon ki zot pa ti ankor met azour kot Rezistrar akoz zot ti pe met lanfaz lo lezot fonksyon ki zot annan e zot ti osi napa ase resours. Me selman ki nou'n fer, se ki nou'n manage now to nou set up a fully fledged compliance unit, avek sipor nou fully functional association unit. So sa de seksyon basically travay ansanm. So enn zot priyorite la se focus lo sa bann file, lo sa bann registration, pour asire ki i annan plis lord dan sa bann registration, dan sa bann detay ki nou annan. E ki bann dimoun ki deryer bann lasosyasyon, ki zot osi pran zot responsabilite. Partisipan ti osi ganny sans pour demann kestyon e rod leklersisman. I en trend Sesel kot, you know, when things we don't do right, apre i vin en labi, then what we do, instead of guiding people and helping people, nou enpoz bokou sanksyon. Bann sanksyon ki'n ganny mansyonnen, i en pe vag. Nou dir pou annan bokou fines. Par egzanp, si submission of audited reports pa ganny fer. Eski ou ti kapab en pti pe pli spesifik? Ultimately, si ou war nou pe pran aksyon an term sanksyon, se akoz nou war li i meritorious ki nou bezwen fer li. But in the process, still, i annan rekour a lakour. Ou par egzanp, si mon pe dir, the ultimate sanction would be tir ou lo rezis, en asosyasyon i annan drwa, avan nou actually tir ou, pour ou al kot lakour pour dir non, be Rezistrar pa, ou annan ou 2 mwan pour fer sa, pour dir Rezistrar pa sipoze tir mwan akoz sa. Chairman Nature Seychelles, Nimal Shah, in byen akeyir sa lalwa e i dir ki ti'n plis ki ler pour annan en nouvo lalwa. Sa lot lalwa ti tro vye. Nou'n war ki annan en kantite dimoun in pran lavantaz personnel akoz sa vye lalwa ti annan en kantite defayans. E osi lo nivo Registrar ti napa kapasite. Mwan, mwan menm, mwan, mon'n vin devan Financial Action Task Force, ki en group enternasyonal, de trwa fwa. Pa akoz mon NGO, me pour reponn kestyon zeneral lo sa sekter. E sa sekter ki nou apel lasosyasyon, be ki enternasyonalman nou apel non-profit sector, i ti an non-compliance avek en kantite bann standar avek regilasyon enternasyonal. E fransman, dan mon leksperyans 40 an ki mon pe travay dan sa sekter isi Sesel, e plis ki 25 an dan sekter non-profit oubyen NGO, mon war ki premye fwa mon war ki en departman gouvernman avek son head, Miss Wendy Pierre, in vin devan pour koz avek bann NGO lo en nivo equal. Normalman, bann sef gouvernman i vin koz avek nou konmsi zot nou bann lead, zot bann masters. Lo son kote, Chairman Brotherhoods, Dean Padayachy, li in osi akeyir sa nouvo lalwa, me in dir ki annan serten bann pwen ki zot annan konsern lo la. Mon war sa bann nouvo lalwa i apiy nou en pe dan en kote pour transparency and accountability. Dan serten sans, i annan bann pwen, par egzanp, i annan bann manda en chairman sipoze egziste dan son komite. Sa i annan en pti regilasyon ki en pti pe pa dan nou kote. Akoz i annan bann responsabilite ki serten chairman i kapab fer, lezot pa pou kapab. Pa egzakteman sa manda bezwen reste ouver, me selman i bezwen annan en freehold, konmsi sa lorganizasyon li menm, son bann manm ki deside lekel ki pou reste chairman, ouswa vice chairman, ouswa treasurer, son manm avek son pep ki bezwen deside. CEPS i dir ki bann lasosyasyon pa'n ganny konsilte avan ki sa lalwa in pase e ki sosyete sivil pa'n vwar sa lalwa. Me Rezistrar Zeneral Wendy Pierre i dir ki depi ki zot in konmans travay lo sa nouvo lalwa 4 an pase, zot in konsilte tou zot bann partener, enkli CEPS. Depi 2018, Kabinet ti donn laprouvasyon pour nou revwar sa lalwa. E depi 2018, nou ti konmans konsiltasyon avek bann stakeholders, prensipalman, par egzanp, CEPS. Akoz CEPS i en groupman bann asosyasyon, i fer fasil pour kominikasyon, zwenn maksimonm asosyasyon. So, depi 2018, nou konmans atraver bann meeting ki nou gannyen avek CEPS, be it nou lofis, be it menm atraver serten komite ki ti ganny set up, ki ti ganny chair par lofis Vis Prezidan, kot, you know, sa lalwa ti ganny diskite. Selman konman en consolidated law, nou ti deside pour fer li, met tou keksoz, akoz annan bann challenge ki nou gannyen, bann dimoun, se, you know, bout bout lalwa partou, partou. E nou, nou ti fer sa desizyon konsansis pour nou emerge ek en new law, kot tou provizyon i anba en lalwa. So, e selman an term bann pwen pertinan, i actually sorti from konsiltasyon ki nou ti gannyen avek CEPS, ki nou, nou'n pran, nou'n elabore. E menm ki enteresan, se ki even bann pwen ki CEPS ti met devan, ti pli strict ki nou, nou pe vin avek. So, ti annan konsiltasyon, se mon kapab dir, zis en sel pwen ki'n antre ladan, ki parey zot in vwar, ti annan bokou diskisyon, se sa provizyon ki deal avek bann zafer term bann manm egzekitif. Sa pa zis CEPS ki annan serten konsern, se bann lezot asosyasyon. So, sa i en pwen ki nou, nou pe donn lasirans ki nou pou asize, nou pou regarde. So, sa pwen menm dan li menm, kekfwa nou pa'n elabor, atraver nou diskisyon, nou pa'n elabor bokou lo la. Me selman, apart from that, bann pwen nouvo, se atraver bann diskisyon ki nou gannyen ek CEPS, e avek bann lezot parti enportan dan sa sekter. Menm si sa lalwa in ganny sinyen par Prezidan, i annan en provizyon ladan ki dir i pou only come into operation ler i annan en commencement notice i ganny pibliye par minis. Savedir sa lalwa, menm si in ganny sinyen, i pa ankor vin an fors. Ki nou bezwen fer, nou bezwen regarde osi, dan lapratik, kwa ki bann asosyasyon i bezwen, ki by then nou panse pou rezonnab pour nou fer sa lalwa vin an viger, ou kapab dir. So, akoz pour nou, nou la responsabilite lo nou, pour nou kominik avek minis en dat pour sa lalwa ganny, sa commencement notice ganny pibliye pour li vin an fors. So, sanmenm sa nou pe fer sa bann meeting osi. E I think i enportan osi pour mwan mansyonnen, se ki menm nou pe dir, i annan bann dimoun ki nou pa'n ganny sa sans zwenn zot. I pa tro tar pour zwenn zot. E of course, si nou vwar, parey mon mansyonn sa provizyon ki deal avek term bann manm egzekitif, si i neseser revwar sa, akoz mazorite nou bann asosyasyon, zot vwar pour dir i annan bann challenges. Si neseser ki sa lalwa i vin an viger, me selman nou sispann coming into force of sa bann serten provizyon ki pou prezant serten challenges, then nou, nou pare pour al devan gouvernman pour ganny sa diskisyon. E mon konnen gouvernman, menm Cabinet of Ministers, e menm Lasanble Nasyonal, kot nou'n diskit bokou lo sa lalwa, zot pou ganny konpran sa bann realite e nou panse nou pou ganny zot sipor ler nou pou met tou sa bann fe devan zot. Pou annan en progranm pli detaye lo sa rankont ki Divizyon Rezistrar in fer avek bann manm CEPS ki pou pase demen apartir 7 er diswar lo SBC 2. Popilasyon plant egzotik, sa i bann plant ki'n ganny anmennen Sesel, tel ki kannel e serten lalyann anvaisan, zot plis ki lakantite plant natif, parey bwa rouz. Sa i dapre rezilta resers fer par Liniversite Exeter, Langleter. Rezilta sa resers ti ganny prezante dan en sinpozyonm kot Liniversite Sesel. Sa letid ti konmanse apepre 5 an pase. Degradasyon lafore, en sitiasyon kot plant e biodiversite sistenm lafore i ganny detri, i rezilta bann aktivite tel ki sanzman klima, lenvazyon bann pes, dife, koup dibwa ilegalman, zis pour nonm enn de. Sesel pa'n ganny eparnye par sa bann problenm, e restorasyon sa lekosistenm i bezwen ganny fer pour ranvers sa bann lenpak. The Seychelles is very suitable to ecological research in many, many ways. There's a very active conservation community, and there's a very, very good support network. And so maintaining these sites is not only good for biodiversity, but it's also good for the scientific community because we can further our research, we can ask more detailed questions because we understand the system. And once you understand the system in some degree, you can go much more into detail. Dapre sa letid ki'n konmanse apepre 5 an pase, Alba Costa, enn bann reserser ki pe fer en doktora dan domenn restorasyon ekolozik, i dir ki pandan sa resers, popilasyon plant natif i mwens konpare avek bann plant egzotik tel ki kannel e lalyann anvaisan. Sa i annan pour fer, parmi lezot fakter, avek lagrenn e polinasyon atraver zwazo, zensek e sousouri. So first, flowers need to be pollinated to produce fruits and to produce seeds, but then these seeds have to be removed from the plant and transported to a site where they can grow. Otherwise, there's no reproduction. That's why seed dispersal is really important. Malgre bann plant natif pa pe fer tro byen atraver polinasyon, bon nouvel se ki zwazo pe ede restor bann lafore avek lagrenn ki zot semen. Sa in ganny remarke sirtou avek merl, ki en zwazo natif Sesel. Sa ki osi enteresan, se ki malgre gran popilasyon marten, ki en zwazo egzotik, sa kalite zwazo pa pe kontribye bokou pour ede restor bann lafore. Sa ki'n ganny dekouver ozordi i vreman enportan pour nou, sirtou as en nouvo entity, akoz nou pe sey move from fer nenport desizyon dan out of nowhere, ki nou fer li dan, konmsi nou ganny nou data, nou lenformasyon from science, and then decision. It's data to decision making. So sa ki pe arive ozordi, i pou ed nou pour nou fer bann nouvo kalite protokol e management, e nou annan data pour nou back nou up in terms of nou bann desizyon. Dan lavenir, si sitiasyon i permet, sa resers pou osi enkli lezot zil parey Praslin. Dapre Dr Kaiser Bunbury, zot pou partaz rezilta e lenformasyon ki zot in ranmase pandan sa letid avek Biro Statistik Nasyonal e rekomandasyon pou osi ganny partaze avek bann partner konserne. Sa i vedir ki manm piblik ki enterese pou osi kapab ganny akse avek sa bann lenformasyon. Lasanble Nasyonal in sispann son sesyon ki ti pou fer demen akoz posibilite risk lasante. Sa i akoz i annan mwazi dan lasal kontrol medya kot Lasanble i rikord e transmet son bann sesyon. En kominike Lasanble i dir ki i paret ki sa sitiasyon in agrave ozordi e zofisye lasante in vin enspekte sa landrwa. Lasanble i osi pe diskit avek SBC lo posibilite ganny son lasistans koman en partner kle pour transmet son bann sesyon tanporerman. Lafors Defans Sesel in ganny reprezante kot Platinum Jubilee Larenn Elizabeth par Kaptenn Diana Woodcock e Lyetnan Martin Marlon Charlie. Zot ti ganny selekte baze lo zot devosyon pour zot travay. Biro O Komisyon Sesel Lonn e O Komisyoner Britanik isi i bann partner kle ki'n organiz e kontribye dan partisipasyon sa de zofisye. Zot in sipoze retourn dan pei ozordi apremidi. Parey mon ti'n anonse pli boner, pour en size en pti pe pli leze, i annan zanfan sorti dan bann lekol primer atraver pei ki'n ganny sans apresye bann zistwar Kreol pandan en sesyon rakontaz zistwar ki'n fer kot Headquarters Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, Bel Eau. Sa aktivite i form parti Festival Zanfan ki pe selebre dan mwan Zen. Mon al promnen dan lebwa, on dir ek lelou, ne pa la, lelou e la. Lelou pe vin rakont zot enn son bann forfe. Se dan sa fason ki Rika Majani, sorti lekol segonder Plaisance, i konmans son zistwar kourt ki in rakont sa group zanfan sorti dan plizyer lekol primer. Mon sot devan li, mon dir li, korbel korbo, get mannyer ou zoli, ou plim nwar parey lannwit, ou lizye klate parey larivyer Kaskad, ou lavwa, a, ou lavwa ki parey pour en lasirenn. Sa pour mwan, sa pour mwan. Konman korbo i ouver son labek i kriye, mwen! Fromaz i tonbe, mon mase, mon dir, mon lipye anmenn mwan. Ricam Sitanzenn ti akote animater byen renonmen Vincent Milius pour sa sesyon rakont zistwar. I nepli annan respe dan mon rwayonm. I nepli annan respe pour en mazeste. Enn de zour, mon pe esey remarke ki en bandi, en vwayou kelkepar, i vin lav son lekor sal dan mon basen, rezerve zis pour mwan. Apard rakontaz zistwar, ti osi annan zofisye sorti Lakademi Kreol ki ti pe partaz bann zedmo e lekspresyon imaze. Mwan ek ou nou byen kanmarad, nou de nou de zanmi. Zanmi. Prezan apre en sel kou, nou'n bouy labou nou de la. Fase. Nou'n fase, i annan en kankan. En kankan, tre byen, i annan en kankan ki'n arive, i annan en problenm ki'n arive ant nou de la. I annan en diskor, pa vre? La nou'n bouy labou, nou nepli byen kanmarad la, problenm in arive. Sa sesyon rakontaz zistwar in ganny organize par NCC an kolaborasyon avek Lakademi Kreol Sesel alokazyon Festival Bann Zanfan ki pe ganny selebre pandan mwan Zen. I annan bi promouvwar lar rakonte, ankouraz bann zanfan pour pran en lentere dan sa form lar e onor bann pyonye dan literatir Sesel. Lannen pase, nou ti fer zanfan ekri zistwar, konkour literer. Sa lannen nou'n dir non, anmenn en pti pe plis leisure. So, sanmenm sa ki nou'n swazir sa bout rakontaz zistwar, pour nou en pti pe valoriz, reviv nou bann zistwar Siwan dan Zanbaget. Pour en bon pe letan, mon krwar nou pa pe vwar rakontaz, kont anime lo lasenn. E la, parey mon'n dir, sa ti pou anmenn marmay en pti pe, refer zot rekonekte avek sa rakontaz zistwar e konman en preparasyon pour sa aktivite. E nou, Lakademi Kreol Sesel, pour nou, toultan i en plezir pour nou travay avek NCC, ki la i fer nou dezyenm lannen ki nou travay avek li, ansanm avek Minister Ledikasyon, pour sa aktivite rakontaz zistwar. E nou pa le i aret la, nou le en travay ki kontinyen, ki tou le lannen, a sak fwa ki i Festival Zanfan, Lakademi Kreol i pou vin avek en aktivite, nou pou sey nou mye pour fer li en pti pe diferan. Bann zanfan e osi paran ki ti pe akonpanny zot in byen apresye sa sesyon. Nou'n fer zedmo, nou'n get teat, nou'n get zistwar, ti vreman fer riye, ti vreman gou. Ti byen zoli, i ti fer riye tou. Mon ti apresye toulede. Apre, en sel ki mon ti pli kontan, i ler Soukoula ti benny dan basen Lerwa. Mon war li tre enteresan pour zanfan. Apre osi donn zot en pti pe plis konesans lo zistwar li menm. Kekfwa i annan zanfan ki mazinen zistwar zis ou vini ou rakonte, me i annan fason ki ou bezwen mim li. E mon war zot ti byen enterese pandan sa pti rakontaz zistwar e zedmo osi. Sa aktivite rakontaz zistwar i osi form parti preparasyon pour Festival Kreol ki pou an Oktob. E sa in anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Dan ankor en pti moman, Jefferson Kilindo pou avek ou pour nouvel spor. Sa pou swiv par bilten meteo. E zis apre sa, pou annan tetatet avek Sef Egzekitif STC. Mersi pour swiv bilten e bonswar.